Karbi Anglong lapen West Karbi Anglong alo kedo an a YouTuber atum kedam tanga sengkana hut ka chetong ason thak thaksi puthot pininga sengkan satami kedam tang matijong ni phai ingkoi arni Fort Mile Recreation Park along kachingrum si ingdeng phoke chok Karbi Anglong YouTuber Meet Up 2024 manpon sayang deng ateng pen ada por phai ke pen jai mek pangcheng ponsi nona kai lake social media kai lapena joksi penang an a ove kimiatum YouTube chingpu pen ki ongdung YouTube penta ali chepadua tumta aphai do piktang lason si Karbi Anglong along ta YouTube kang po phai bat bom pen YouTuber atumta isi kachingruma hongjai dunangji po kimang pen kedam tang surihinira crazy kep aningkan Dipu Recreation Park along chingrum pangcheng ponsi talon pon bombang bompen pining anke ingdeng phoke chok mati ningkan phoke chok satami talon pon anparta Karbi Anglong YouTuber Meet Up achun bang Christine Teron ahin pen pherangkia thengno ki pachini pona tengki inoda bang pu jongsi YouTuber chimanji pulote aprangsi ki claim kachipaduk akinangso lapen YouTube pen ali chepalongji pulote kaiketa ason kelang meme lapen monida ning kaparong lapen kaprek setami monida tum lang meme ason upload pipon theknangji pusi pachini pon adupon nilitun kacetong anke kado kaweta YouTuber side lo YouTube long kaceklang akorteng dia tum side lo alase alang letum pen pini kacing rumah bangka letum ning ceparong lapen kisi bange bidi sore cepi koson si YouTube long kepaklang nang jima lapan ke letum kepaklang atelen paklang pen rada tum koson si ning hangi ma lapan ke hai pan koson si kacing tur ponima la YouTube ahong jai long bang pen la so pan si niletum cetan pon lo lapan ke latak hai pan keceklang jot kali lapan ke letum ali si hini ke long ponji puta letum koson si long iman labang so lam ta letum cetan pon long lo lapu advisor ka hai tum nang citong dun akai mukrang beke akai harmoni be lapan ke nang citong dun de tum ta asai du umat exam num tadu advisor cultural alang letum tadu lapan ke sponsorship alang letum ta du la alang letum hanta ningarong piglo lapan pini labang so YouTubers Meet Up ke paman pon along niletum mahin pen methang pen jirung pon lo lapan dorde anparta Karbi Anglong YouTuber Meet Up along abidi sir mukrang be hin pen satami YouTuber kachiman ke jasimet pet ke obe kimiatum si ong lasi pinia me satami obe kimiatum ansi chetong ponchotlo lasi ilitum jongsi YouTube pen ali chipalong ji pulote kaiketa kathera ka pheria bangke panungkuk pen kosonsi rat ke palang prong thekjima labangsi mangponang ji puta pachini ponthu labangso ingdeng pho YouTuber Meet Up ajai ke paman ponalong ke ongdong Karbi Anglong arlo a YouTuber atum chetong dunsi merdi chipipon News report Harsing Ronghang KTV News